Weird sounds in French. 1. The nasal sound. Can you pronounce? Un bon vin blanc dans un grand restaurant. 2. The guttural R sound. Can you say? Le rare renard rourote près de la rivière. 3. Weird vowels. Can you pronounce? Les œufs de l'écureuil sont dans le fauteuil. 3. Silent letters. Can you even guess that this is red like? Les enfants sont allés au champ pour cueillir des fleurs. I hope you like the this video et enjoyez watching. Goodbye.